Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 8, a neu 1 pan 3 ciang. Tua khit ciangin khuapi le khuaneute ah Jesu zin kawikawi a, Pasian gam tawh kisai lungdamna thu a tangko hi. Amah tawh 12te a paikhawm uh hi. Dawi gilo lut le cinatna a damsak numei pawlkhat in a zui uh hi. Tuate lakah dawi gilo sagih a hawlkhiatna Magdalena kici Mary, Herod nasempa Chuza zi Joanna le Susanna a kipan a dang tampite tawh a om uh hi. Hih numeite in amau neih bangbang tawh amaute a huh uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.